Very good. मुझे कैसे भी करके निकाल मेरे भाई, मैं फंस गया हूँ यहाँ। Hello logofer yang report kemudian unaw YouTubeआव. Hey guys, नोंथांमोना आंखौ नुवाखैमोन जानो हागौ. दिनै आं फैबाय. माने YouTube खालामनो माने समानो थाया. सम मोनैनि थाखाय माने नोंथांमोनाथ' आंखौ मिथिखायो नालाय मा खामानि मावो मा मायो मा खालामो. दिनै YouTubeआव फैबाय. नोंथांमोना YouTubeआव भिडिअ लाना फैदो आरोना नोंथांमोना नायबानो जाबाय. बोरै नुदों नोंथांमोना नोंथांमोना नायनानै एसे दोङो नायनो हागोन नै दैबाना जानायनि नोंथांमोना दैबाना जानायखौ दिनै देखायगोन आं. दैबाना जानायनि हाबाखौ ओरै देखायसिगोन आरोना. दायो नाय नै दुब्लि सुब्लि सब दैया लोमजोब्बाय. दा अखा गारनायनिसो रानबाय आरोना दैया. सब दुब्लि सुब्लि रानलांजोब बुंजोब्बायमोन. आरो इथि दैखौ नाय बोरै दङ दैया ओरै नायना नायदो. दुब्लि सुब्लि सब लोमजोब्बायमोन आरोना. माबायदि नुदों आंखौ? मोजां मोजां नुदों ना? Kenapa lagi sih? Hah? Kenapa lagi sih? Gimana ada? मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ. Kenapa lagi sih? Ro, sabi. Halo? Dunia? Moria. Ini aku bulus lagi tadi. Letra. Hai, kecil aja. Letra na? Mujang na letra nuda. Mujang nuake. Hah? Mujang nuake. Hai. Hai guys. Ntar ni hai. Aku kirim hai. Dah. Partu yo. Deh. Dulu kecil dulu ke. Deh le. Lihat dekay. Singran sini aku. Sini dekay. Oh ya dulu. नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनदोंबा मोनसे शेयार खालाम. हाय गाइस खामला हो आरो खामला हो. मोजां ना? आं harus dikamdo. Ayo dikamdo. Nah, guys, logofer, moncang na? Very good. Nih nala, apa ini udah? Hah? Mujang? Mujang apa na? Mujang nang kunwa kini. Ile, mujang nomor dua. Mujang ni dah. Ciur. Mujang dulu. Mau pun lah kena le. Dugi sigan. Ang dugi ya. Dana dugi. Ini udah. Apa ini udah? Hah? Apa ini udah? Mana? Apa ini udah?
Boरमा besan udah. Hah? Boरमा besan udah. Mabatin udah. Moja nudu. Hah? Nah, aku nih. Mabatin moja no. Moja nudu. Mau thằng này mình? Hah? Mau thằng này? Goti. Buat đi. Buat yang pada lang này mình. Moja nudu. Moja udah. Tang ini video isyong jobai. Nonton moja mun dapat like, comment, share, kamera man jabai. Ha.